Kalata Paulo nyambusa onyola Timoteyo. Timoteyo nyambusa epasa boso. Paulo nyamuloloma nya Kristo Yesu onyola jemia laloba kaponda dikaki la longe lena le o Kristo Yesu. Onyola Timoteyo munam nyandolo. Ndedi na ndolo na musango bamawe na loba tete na Kristo Yesu sangwasu. Na masoma loba nyena na maboliano na mlema mwe na peny kana batete ebanya na nsima wolo ojongele wa obe sosomedi bambulu na mwese na mabwa nyongi ojene wa na nalonde na munyenge onyola na na mongele misodi mongo na mongele pe jemi alongo lena di titi mawondon lena di selebe otete na nyongo nyambambe Lois na nyongo Enike ne mbaki na lepe otete nango onyola nika na momele wana wonse jabela loba lena okusino tongo ya na nyengela mamam omonyango ebanya loba asiboli biso mudima bongo nde manginya na mandolo na majanga meye osigbaso ison obola mbong onyola sangwa su Yesu Kristo to onyolam mota onyeboa nde wape welisane ndutu mwemba na mba onyola miango mabwa nkapona nginya loba nyena nusungi biso nubele pe biso na bebeledi babosangi seto bupane bebolo basu nde kaponda mwanu mao na ndedi nyena ni buyabele biso o Kristo Yesu na tena koba na ngindi nde nyene ntata onyola bisabela musungeda su Yesu Kristo nyena nubole kwedi nde abusise longe na kanisi mawo omwenen tongwa na miango mabwam miena onyola nde na tesebe no mulangwedi nyamloloma na muledi oni njom nde na mataka nonika nde na nsima bwa ison ebanja na binu nyena na dube no ne pe mbaki na abe nginya okombe ni tiki ni bakabe mba na tena obobunya tingame onya ya biala be tengen be na osenga anomba na jemea na ndolo nye o Kristo Yesu kombe ni tika bwa mtongo ya na mudimu sangi mwena mujaye otete na su obina baba asi abese papa we na mba otete na bunde figelo na Hermogene beno sango abwedi ndabwa Onisiforo ndedi ebanya ata embemba mulema jitala ngedi asita abwa bebwa bam ison ni ponda apoido o Roma ata apulisemba na iwiye nde asoimba sango abole na sango abweye mo ndedi obobunya wamene nde obinjika jitala bebolo abolina o Efeso. Timoteo nyambusa bepasi beba nde wa amunam benginya ondeda Kristo Yesu nje pe osenga anomba oboso bajitala bato bambong bakemo bato bambale bena badonga menlie bapepe welisane ndutu mwemba na mba kamota bila nya Bram nya Kristo Yesu mwale obila to mo asimombe abebolo basombwe ala nyolo yete na amapula dolisane nunyena nukakimo mwane pembi san asima kusa bowen yete na asan kaponda mieka muse monda amaselende wontu denge amakusa bepuma dutiange na makwala no ibanya sango amende bolawa o sontane mambo mese ongala Yesu Kristo nyena nupumbo okwedi nuwu ombota David kaponda miango mam mabram miena onyola onde na mataka no na te na kwesabe na obeboa kamubole bobe nde ya loba esi kwesabe beboa onyola nika nde na mawelisane no mese onyola bwamba baposobe na babo pe bakuse jongisele na le o Kristo Yesu na bosangi babwindi ya pe yen eyala ye mbale na yetina diwedi mwemba na mo dimende pe be longe mwemba na mo diweli sante dimende pe janya mwemba na mo ditobi te kemo pe amende tobo biso dititi te jemia kemo amatingame o jemia ebanya atitina atobo mo mene bolana bongele man mambo kola ne babo na iwiye oboso baloba na basi bene penda biala nika esima wana tombwane emapungwa nde baba masenge keka na iwiye oliele wamene mbale oboso baloba kamumbole di nyena nusima kuse ison nyena numalangwe eyala mbale kani tengen banga teta betopedi bambamba ebanya bamende benga banga loba eyala bupe emende lanya ka pola nyambe. O tete na bú ndé Imeneo na Fileto be nɔ́, béná bá páwɛ́ na mbálɛ. Baáná bepumbwédí be matómba, bá yuwá dúbɛ lá ɗoŋgo lá bato. Nde tɔ na níka eyo tá ŋgínya yá lóba é tɛ́mtɛ́ ndé. E ɓɛ̂n yé na eyemba naá bebámsédí ná sáŋgó a bí ɓona ɓáō naná. Tɔ njá nú mátúbɛɛ́ dina lá sáŋgó á pánde kanísí tɛ́m ná sim etûm. Ó ndáɓo ní ndɛ́nɛ sé tɔ bewá ɓá gol na silba mɔ́mɛ́nɛ́ ndé ɓé ótên. Nde ɓá ɓeɓoŋgó na ɓá weyá pɛ́, ɓɔɔ́ ɓé dúɓé, ɓénɛ́ pɛ́ beyɛmɛke. Yé tí ná moto a kómbɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ bosáŋgí etûm na yí mbindo, kɛ́ a mɛndɛ́ ɓɛ́ ewá é dúɓé, é sáŋgísá ɓɛ́, yé ná sáŋgó á māɓolanɛ nɔ́. É ɓoŋsán ónyólá ebolá bwâm tɛ́. Nyá bepúlédí ɓá póndé sɔmbɛ́ mǐlá, bupɛ́ ndé tɛ́mɛ lá sim, jěmeya, ndólo, musaŋgo, mwembá na ɓá ɓéná ɓá māɓélɛɛ́ sáŋgó na mléma mwé bosáŋgí. Ɓáŋgá myódí má elemá na má mbamba, obí náh mí mawáná ndé mitáŋgó. Nde muútá sáŋgó a sáŋga mɛ ntáŋga mutáŋgó, á ɓɛ́ ndé muyáó na ɓɛ́sɛ̄, á bí eléɛ na tú na nyólo. Ó mɛlɛ batɛ́ŋgɛ́nɛ́ mɔ́ ná yɔɔ, ná ŋga lóba e ná á ɓolá ɓaɓɔ́ ɓá átɛlɛ́. Ó sɔŋtanɛ mbálɛ, ná búmwɛɛ́, ɓá búse ó lambi lá Satan, kaná ɓá kwɛɓɛ́ nɔ́ mbua na mɔ́. Ó wásá jémia láō. Timotéo nyámbúsa, bepasi ɓé lálo. Nde bíáná ó míyá mí súkán, póndá ɓoɓé e mɛndɛ́ pɔ. E ɓányá bato ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ ɓatɔ́ndɛ́ ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́, ɓatɔ́ndɛ́ mɔní, dǐasésɛ̌, kúmba, ɓato pɛ́ dibena, bapamwɛ́ basáŋgó na banyaŋgó, ɓá sí bí masóma, ɓá sí dúɓɛ́ lóba, ɓá sí ɓɛ́ ndóló, ɓá sí tɔ́ndi ɗɔlisanɛ, bato ɓá míndá, ɓa si wɛ́lɛ́ manyólo kɔ́njí, bato ɓá pálɛ-pálɛ, ɓá sí tɔ́ndi bwǎm, bato ɓá itaɓa, ɓá wadiwadi, ɓá malómbitanɛɛ́, ɓá tɔ́ndi munyɛŋgɛ má nyólo búka lóɓa, ɓá ɓɛ́n eladi ŋgɔmɔ á dúɓɛ lá lóɓa, ndé ɓá tɔ́ ɓɔ ŋgínya áō, pándá na níŋkanya ya ɓato. Ɓá mɛ́nɛ́ ndé ɓá manɔ́mɛɛ́ ó mandáɓo, ɓá nɔŋgɔ milémá má bíto, ɓá wá miŋkómá, ɓéná mǔná má myobé mú wísam nɔ́ ómɔ́ny. Ɓá ɓambá ɓɛ́ na jǐta lá bepúlédí ɓá ɓoɓé, ɓéná ɓá mókwɛɛ́ póndá yɛ́sɛ̄, ndé ɓá si wɛlɛ́ pɔ ó jemba mbálɛ. Kaná Yane na Yambre ɓá tá nɔ́ ɓá tɛ́ŋgɛ́nɛ́ Móse, níka ndé ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá tɛ́ŋgɛ́nɛ́ nɔ́ mbálɛ. Ɓé ndé ɓato mlópo mú pambiláa nɔ́, ɓéná ɓá só ó dúɓɛ, nde ɓá sí mɛndɛ́ ɓeŋga wala ó wosó. E ɓányá elema ábú é mɛndɛ́ bíanɛ na ɓɛ́sɛ̄, kaná yá ɓân pɛ́ é tá nɔ́ é timbá bíanɛ. Nde wǎ o tá ó bupɛ́ belédí ɓâm, beɗaŋgwédí ɓâm, jɔŋgɛlɛ lâm, jémia lâm, wɛlisanɛ lâm, ndó lâm, titimbam. E sɛ̌ mitakisa na ndeŋgɛ ɓá kwélédí mbá ó Antiokia, ó Ikonion na ó Listra e. E sɛ̌ mitakisa méná ná tá nɔ́ ná wɛlisanɛ e, nde sáŋgó a sugí mbá ó mɛ́sɛ̄. E ɓányá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá mapúlɛɛ́ ɗaŋgwanɛɛ́ loŋgɛ́ lá dúɓɛ lá lóɓa ó Klísu Yesu, ɓá mɛndɛ́ kusa mitakisan. Nde bato ɓá ɓoɓé na ɓalemsɛ́ bato ɓá mɛndɛ́ ɓeŋga ɓola ɓoɓé, ɓá malemsɛ nde ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá malemsa ɓɛ. Wá tiŋgámɛ́ na má mená wókónɔ̄, méná ó ɓákɛ́nɔ̄ pɛ́ bwǎm, kaná ó bínɔ̄ na njá wókónɔ̄ mɔ́. E ɓányá nátɛɛ na mǔ túú, obí kálata bosáŋgí yé ná í mawɛlɛɛ́ léɛ wá ŋgeá joŋgisɛ toŋgoya na dúɓɛ lá Klísu Yesu. E ɓányá betilédí ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓé wú na mudima lóɓa, ɓé musɛ́ŋ ónyólá belédí, ónyólá ɓola lá misan, ónyólá jǒmɛlɛ na ó jókwɛlɛ moto loŋgɛ́ lá tɛmɛ lá sim. Ná moto a lóɓa á ɓɛ́ ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ na nú ɗoŋgámɛ́n ónyólá ebolá bwâm tɛ́. Timotéo nyámbúsa, bepasi ɓé nɛ̌y. Na makwálánɛ́ wǎ na iwíyɛ́ ó ɓosó ɓá lóɓa na ó ɓosó ɓá Klísu Yesu, nyéná nú mɛ́ndɛ́ káisɛɛ́ ɓá wényá na ɓá wédí, na ónyólá bepɔyédí báō na jania láō ná: Láŋgwá eyala, tiŋgámɛ́ ótên ó mundio mú tɛ́ŋgɛ́n na mú sí tɛ́ŋgɛ́n. Ɓolá misan, kíméá, ómɛ́lɛ́, nde na wɛlisanɛ lɛ́sɛ̄ mwembá na belédí. E ɓányá póndá e mɛndɛ́ pɔ, nyéná bato ɓá sí mɛ́ndɛnɔ́ pɛ́ kasa belédí ɓé tɛ́ŋgɛ́n, nde ɓá mɛndɛ́ tutisɛ ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ɓaléedi ka póndá bepúlédí ɓábū, ó ɓwésɛ matôy mábū munyɛŋgɛ. Ɓá mɛndɛ́ dibia mbálɛ matôy, ndé ɓá lámbɛ́yɛ́ mɔ́ miníá. Nde wá ɓɛ́yɛ́nɛ́ ó mambo mɛ́sɛ̄, wɛlísánɛ́ ndutu, ɓolá ebolá muláŋgwedi, Lóndisɛ bolia lɔ́ŋgɔ́ mbom. Ebanjá na ní botiá bola bɛ ka jabeya, póndá nya nímɛlɛ e níya. Na májana ewɛnjá bwâm, na máɗomsɛ lɔndɔ lâm na kómbɛ́ dubɛ. Botia tatán, ekotá tɛ́mɛ lá sim é nɛŋgɛ́ ɓɛ́lɛ mbá ye ná sáŋgó muká e sedu tɛ́m ná sim, á mɛ́ndɛnɔ́ ɓola mbá ó bó bunyá, sé tɔ mbámɛ́nɛ́ mɔɔ́ nde ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ ɓé ná ɓá tɔ́ndi ɓepɔyédí ɓáō. Okeka ná ó wámsɛ pɔ na mbá. Ebanjá Demas aasúmwɛ́ na mbá, ebanjá a tɔ́ndi nîn wásē, a ló ó Tesalonika, Krɛskɛn ó Galatia, Tito ó Dalmatia. Lukas mɔ́ mɛ́nɛ́ ndé a díá na mbá. Onɔŋgɔ Maako ó wánɛ mɔ́ mwembá na wǎ, ebanjá e mbá jǒŋgwanɛ jǐta ónyólá eboló. Na lôm Tikiko ó Efeso. O mayatɛ́, o wá na lóki léná ná dînɔ́ ó Trôwa. Ombówá Kaapo na yíkálati pɛ́. Sepɔ́n mbɔm má byoɓo, Alɛksanda, moto a bolúli, a bolá mbá ɓoɓé jǐta. Sáŋgó a mɛndɛ́ timisɛlɛ mɔ́ ka póndá ɓeboló ɓáō. Wa pɛ́ nɔŋgɔ́ jaŋga mɛyɛ na mɔ́, ebanjá a tá á tɛ́ŋgɛ́nɛ́ byala ɓásu ɓwambí. Ó tɔ́bya lâm lá nyólo lá ɓosó tɔ moto a sí ta ó mbúsâm, ɓɛ́sɛ̄ ɓá e sɛ́lɛ mbá. Níka e sáŋgamɛn lá ŋgabɛlɛ ɓaɓɔ́. Nde sáŋgó a tá ó mbúsâm, a tá e embɛ́ mbá, ná to ŋgweyana mbá ɓeláŋgwédí ɓé láŋgwa ɓɛɛ ó nyay ní lóndí mbom, ná ɓá síbí ɓɛ́sɛ̄ ɓá seŋge mɔ́, na tá na súŋgá ɓɛ́ ó mundumbu má ŋgila. Sáŋgó a mɛndɛ́ suŋga mbá ó lambo lá ɓoɓé tɛ́, a mɛndɛ́ joŋgisɛ mbá ó pɔnɛ mbá ó janya láō lá mɔ́ny. Edúbɛ́ é ɓɛ́ na mɔ́ ó bwindea na bwindea. Amen. Sómá Priska na Akwila na ndáɓo á Oniseforo. Erasto a día ó Kɔrinto. Trofimo pɛ́ na dî mɔ́ na diɓóa ó Mileto. Okeka ná ó ye ó bíá ná epupa é mapɔ. Ebulo, Pudɛns, Lino, Klodia na ɓona sáŋgó ɓɛ́sɛ̄ ɓá só ŋwá. Sáŋgó á ɓɛ́ na mudí mɔ́ŋgɔ́, ndedí é ɓɛ́ na binyɔ́.